Nɛrɛ malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ banɛ ruac kɛ ko̱r danɛ ci tuɔɔk kä Panyijiar County bi kɔn mi danɛ cuɔt ɛ la̱a̱t rɛy wi̱c in wi̱ni mi banɛ jɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th mi mɔ ci nɛy ti cop kɛ 17 cikɛ li̱w thi̱n. Ɛn bi rɔɔdɛ pal piny kɛ liɛŋdɛ kɛ ɣöö der ti̱ti̱ der ka liŋ i̱ gua̱a̱. Bia kɛ mal ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyɛmɛlɛ ɛn ruacni, banɛ ripondɛ ti banɛ kɛ liŋ kɛɛl, ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn kɛ liŋ jɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn mɛ mi ji̱ ram jadid gua̱a̱th mɛ go̱o̱r jɛn wä ji̱n der channel der jɛ support. Kɔm cɛ tekɛ information mi ci bi rɛy dee cua mal a cupi kɛ ji̱ kɛ pɛth, gua̱a̱n mɔ dee kɔn lat. Go̱o̱r bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn bäni, kɔ bi kɔn in kɔn tuɔk bi kɔn kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th mɛ. Banɛ ruac, you know, kɛ mi naan cɔɔd la̱a̱t rɛy wi̱c in wi̱ni mi nyuakä kɛ ni ri kɔ̱kiɛn. Wen ɛmɛ report dan ɛn ci cop, kä cä jek min nyuak yɛ kɛɛl, a very important report. Ca lat wä nɛnɛ ca ni ti cop kɛ 17 ca kɛ näk. Gua̱a̱th mi ca ɣɔk ca kɛ wä pɛy thi̱n kä Panyijiar County. Ni tin wa ɣɔk pɛy gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ban jɛ ku liŋ kɛɛl ɛn ɣöö ŋu mi ci tuɔɔk. Rɛy wec kä Unity State, kɛ kɛn kɔr ni̱n tin pay wee cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca ji̱ Panyijiar County ca kɛ mak. Kɛ nɛy ti kɔn ɛmɛ kɛ ca lat ɣöö kɛ ka̱cni kiɛ kɛ nɛy tin kɔn tin la ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni. Kɛ wa tëë kɛɛl bä kɛ diecni SSPDF kɛ jɔw mi ca lat. Ɛ wa ci kɛn kä tɛl kɛm kä Panyijiar County gua̱a̱th mi tɔ̱ɔ̱k tekɛ thi̱n ci kɛn ɛ mak. Ɛ rɛy rik kɛn ɛmɔ kiɛ ko̱r raan ci tuɔɔk ɛ nɛy ti kɔn in ci ruac. Ala local official ci kɛ lat ɣöö nɛy da̱ŋ 17 ci kɛ li̱w kiɛ ca kɛ näk. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n in te min ci ko̱r tuɔɔk thi̱n ca nɛy da̱ŋ 17 ca kɛ näk, kä ca nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ca kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Tha̱a̱ŋ nath ɛn tämɛ rɛy wec kä Unity State wa ka duel wal. Ɛn ko̱r ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ Friday. Gua̱a̱th mi mɔ ci ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni cikɛ jiɛɛn, jiɛn kɛn kä Rumbek North County, you know, kä Lake State. Cikɛ wee kä Panyijiar County kɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni kɛ report dan ca lat kɛɛl kɛ dini SSPDF. You know, tëëkɛ report da̱ŋ rɛw, lat jɛn wä kɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni kä lat jɛn wä kɛn kɛ nɛy tin kɔn ti la dini SSPDF. So kuanɛ kɛp ɛn ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni kɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔn jiɛn kä Rumbek North County kä wek kɛn kä ci Rumbek North County tëë kä Lake State. Ɛn ɣöö ci kɛn wek kä Unity State kä ci kɛn Panyijiar County ci kɛn ɛ mak. Wa min ci kɛn lɛl kɛn nhiam ci kɛn target ni cattle camp ala gua̱a̱th in da̱a̱n lɔk la kɛn ti thi̱n kä Panyijiar ni wi̱ni mi. Ɛnɔnɔ. Wa bendiɛn, cu kɛn cu wuɔ̱w ni na mac lo näk kɛn na. Ŋäc kɔn diaal ɛ duŋ ɣɔɔk, bɛcɛ kɛ ɣɔk, you know, ɛ kuän. You know, kɛ kɛn la yio̱w tin kɔn cam kɔmɔ, 'cause right now thilɛ salary ni kiɛ yio̱w ti lɛl ɛ kɛp kɛ kumɛ. So ram mi tekɛ ɣɔk ɛ jɛn la riɛŋ raan ɔn kiɛ jɛn kulɛ survive thin. You know. Ŋäc kɔn rɛy wi̱c kɛ South Sudan kɛɛliw, mi la very important ɛlɔ̱ŋ ɛ yaŋ. Min cam kɛn a. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö wa ɣɔ̱k nath wa kä pec, la ko̱r ti di̱t la ka no̱ŋɛ. Kɛ jɛ report kɔn in gua̱a̱th mɛ kä ca no̱ŋ. Wa ci military commissioner min te rɛy wec kä Panyijiar County, wut cɔal i̱ Stephen Gai, jɛ lat ɣöö nɛnɛ. Jɛn kɛn i̱ da̱ŋ 17 ti kɔn ca näk, jɛn i̱ kɛn ŋuɛ̈ni ja̱a̱n kɛnɛ ŋuɛ̈ni nuäärɛ. Ɛnɔnɔ. Jɛn i̱ ci na li̱w both side. Kɛ report dan cɛ lat gua̱a̱th mɛ jɛn i̱ da̱ŋ dhiec kɛ ŋuɛ̈ni nuäärɛ kä Panyijiar. Ɛnɔnɔ. Kɛnɛ da̱ŋ 12. Ala nɛy da̱ŋ 12 kɛ kɛn ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni tin kɔn ca näk. So ŋuɛ̈ni dhiec kɛ ŋuɛ̈ni nuääri. Kiɛ dee kɔ lar ɣöö, sorry, ko kɛ nɛy da̱ŋ 17, sorry, ko kɛ nɛy da̱ŋ 17 kɔn ci li̱w, nɛy da̱ŋ dhiec kɛ nuääri, nɛy da̱ŋ, dee kɔ lar nɛy da̱ŋ 12 kɛ nɛy tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ. Kä Panyijiar nɛy tin kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Ɛnɔnɔ. Nɛy da̱ŋ 12 kɔn ya näk kɛ ja̱a̱ŋ, thilɛ ji̱ buɔ̱n ti ca lat kɛ kɛ. Kɛ ɣöö man nɛy ni diaal kɛ nɛy da̱ŋ 17. So jɛn dan ci tuɔɔk nɛy tin kua na attack, ca näk nɛy 12, ca nɛy kɔn tekɛ Panyijiar ya näk nɛy dhiec. Kɛ ji̱ buɔ̱n da̱ŋ bärɔw. Well, mi wi̱c kɔn ɛmɛ, bɛcɛ, 'cause mi makä na, kä wa ka̱n ɣɔ̱k naath, you know, ci ciaŋ ca gɔaa la ko̱r la kɛn tuɔɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ ji̱ report kɔn liŋ, diɛw jɛ ci kɔn liŋ mɛn ta̱a̱ mɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k go̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dhɔr nuäär dee jɛ däk. Nɔn. Dhɔr Nuäär dee däk, kɛ go̱rɛ jɛn ɣöö ba jɛ control. So right now ruac kɔn, cɛ tekɛ insecurity situation. Kɛ ɣöö mi kɛ nɛy ti ma̱a̱k kɛn gua̱th tin kɔn tin tɔk na thik thi̱n lɔk Nuääri, what will happen next? Dɔ̱ŋ dɛn thuɔ̱k bä nɔ dee ŋuɛ̈n Nuääri dee kɛ jiɛɛn dee kɛ nyɔk kɛ wee kɛn nyieny kɛn itin kɔn ŋuɛ̈n ja̱a̱nɛ dhɔr dan tëëk ithin. Because nɛmɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t right now kiɛ mi ci tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci tuɔɔk kɛ jɛ. Nɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ mɛn ca lat. Mɛn ca lat ɛ ŋuɛ̈tni ja̱a̱ni ɛ mi jiäk, you know, in connection to SSPDF. Kɛ ŋäc kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛni. Mi ca̱ŋ i̱ ci kɔn diaal liɛŋ ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca rialikä kɛn la ka moc ɛ kɛ mäc, then bikɛ na bi kɛn kɔn mak, especially Panyijiar lo̱ŋ go̱rkɛ jɛn ɣöö dee jɛ control, you know. Duundɛ ɣöö thil wee dee luäŋ control kɛ jɛ kɛ ŋuɛ̈tni gaŋ kɛ ro̱o̱diɛn, gaŋ kɛn kuakiɛn. So, nɛmɛ ɛ mi cɔɔd la̱r ɛ wi̱cin wi̱ni ni cɛ rɔ la̱r ni ɛn wi̱ni mi. Unity State Information Minister Nyakenya Jones, nyam mi cɔali Nyakenya Jones kɛ Arway. Cɛ confirm ni ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk kiɛ ci nɛy da̱ŋ 17 cikɛ li̱w. Cɛ lat wä nɛnɛ, jɛn ŋuɔ̱t bä ku collect ni more information. Ɛ kɛnɛ detail i̱ kɛnɛ kɛn ni ŋun. But kä cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛy ti kɔn tin la ji̱ wi̱c ala local authority kiɛ local community. Lat kɛn ɣöö di, ca nɛy da̱ŋ 17 ca kɛ näk in total nɛy dhiec, kɛ ŋuɛ̈tni Nuäär kä Panyijiar nɛy da̱ŋ 12. Ɛnɔ kɛ nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈tni ja̱a̱n. Kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw kä Panyijiar ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛnɔ. Duundɛ jɛn kui̱cä jɛ ŋuɔ̱t ɛ wä kɛn kɛ mi ku kɛn collect ni information. Yes, sometime la tuɔɔkä. You know. La state government official, wun mi cɔali Gabriel Magok Bol, you know, jɛn jɛ la commissioner duŋ Panyijiar County. Ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk. But ŋuɔ̱t ɛ la tua̱a̱k kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn all information wä kɛ guuni Salva Kiir Mayardit mi tëë mi cɔl ɛ la̱t. Then ci kɛn a go̱r ɛn ɣöö ba nɛy tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ ba kä kueth duer. Kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n la tuɔɔk. No, so ɛn nyam she did not want to comment on the statement made by another local official until more fact has been verified. Imagine a commissioner min kua wi̱i̱dɛ la mak. La commissioner Panyijiar. Nɔnɔ. Cɔalɛ Gabriel Magok Bol. Ɛn jɛn cɛ lat ni ca ci riɛk cɛ tuɔɔk, but still, nɛy ti kɔn in te kä state, kiɛ nɛy ti kɔn tin te kä Unity State. Ci kɛ raan information minister, nyam mɔni. Ɛ jɛn ni ɣöö thilɛ comment, you know, cɛn, bi more information bɛ kɔn collect bɛ kul nöŋ. So you guys see that the pattern. Nɛ kɔn la look ɛn ɣöö bikɛ thuɔ̱k bi kɛn ɛ lat. Ɛ cäŋ mi ci bi raar kä ca face a community, you know, no. Tëëkɛ video mi cä guic in dhɛn gua̱a̱th mi mɔ ci ŋuɛ̈ni ja̱a̱n tin kɔn i̱ jiɛn kä Rumbek cikɛ wen wi̱ni mi. Luny ɛn jɔk jäl kɛn kɔk ti ji̱ kɛn kɛn an coach. Ku kɛn celebrate lo̱ŋ ca kä lor lo̱ŋ nɛ kɛn. Of course, ŋäc kɔn diaal la cattle raiding la no̱o̱ŋ ni ko̱r ti ŋuan. Ɛ jɛn one of the biggest security problem right now kä South Sudan, you know. Ɛ jɛn ɛ kua kum in lɛ guic kɛ jɛn wal ni wä dɛr diaal ti dɛr kä kap cuŋ. Then ci ko̱r ci kɛn dee wee wä nhiam, but ti riɛk tëë thi̱n, 'cause jak kɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit kä bɛ ŋot tëë thi̱n kɛ ta̱a̱dan tëëkɛ jɛ, 'cause mi wa kɛn it kɔn tin te dee wi̱i̱ni wa kä jakä busy näk kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. So thil ram bi rɔ bother kä wec wek kɛ direction in diɛn. Ci kɔn tem right now dee wec ci na diɛɛr kɛ ɣöö tëë yio̱w ti go̱rkɛ kä kumɛ. Diɛɛr kɛn kɛ mi naan dɔ̱ŋ dee kɛn ɣɔ̱kiɛn dee kɛn gaŋ jɛ. So kuakä lɛ use kɛ ɣöö ci kɛn bi diɛɛr. So people are busy there. Kua hatred kua jɛ piɛth lo̱nykiɛn nyir, you know, all those things ti kɔn latkɛ. Ŋäc kɔn, in many communities rɛy dhuaaran in tämɛ kɔn min päl Nuɛɛri bɛ puɔ̱ny ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Ti kɛ rik kä rɔ̱diɛn diɛw mëë ca̱ŋ cia liŋ ɛn ɣöö ci nyieny kä rɔ̱diɛn ci rɔ̱diɛn näk nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kamdiɛn kä rɔ̱diɛn kä wa bini nyieny kɛn Juba bä. Alo kɛ jɛn kui̱ kuäär tin kɔn la̱t kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ɛn siath ci däŋ ni jɛn piny rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Cikɛ Nuɛɛri kä rɔ̱diɛn cuc tɔ kä cikɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn cuc tɔ nɛy diaal cuc kɛ duundɛ ɣöö nɛy tin kɔn in kulɛ cuc ɛlɔ̱ŋ right now tin cäŋ kɛ jiäk kɛ Nuɛɛri. 'Cause nɛy ti la moc kɛ kɛ mec kɛ tet kɛ ɣöö nɛy ti kut ti diaal ku kɛn kɛ control resources, everything. Ɛnɔ. So Nuɛɛri ɛ kɛn, dɔ̱ŋ mi tëë dɔ̱ŋ dee ran dee tekɛ mac dee la mac wi̱i̱ jiäkni ɛn mëë bi gua̱a̱r dan ci ko̱r yɛ tuɔk thi̱n ci ɣöö dee ji̱ ku moc kɛ mac ɛ raan thilɛ raan. Kɔn Nuäär ben cäŋ jäl jɛn kɛ bith kiɛ kɛ mut kä ci ben kɛ dun mɔ muɔth muɔth mɔ derɛ naŋ kä ji̱. Mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kuc tëkdɛ kuc ɛ go̱r ɔ bi bath cɛ mi la lat ni ciaŋ Murleni la näk kɛ Nuäär ni ciaŋ. And this cattle raiding should stop, right? Dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Question ɛ ba jɛ kap cuɔ̱ŋ di, you know. Ɛn ɛmɛ ba jɛ kap cuɔ̱ŋ mi wä mal wee ben rɛy wi̱c kɛ South Sudan, especially mi ci Dak Macar kɛnɛ jɛn puɔ̱ny ni Kiir Mayardit cikɛ mal i̱ kɛnɛ rialikä. So dee mal derɛ ben. Dee jɛn cattle related issue mɛ dee kɛ rut in stop, dee kɛ rut in kap cuɔ̱ŋ. But ko this is a tactic mi yuɔth kɛ Kiir, and then ko kum Kiir Mayardit bä ko jakä bä wee kɛ ta̱a̱dan wee kɛ jɛ. So they do not want to stop it. So ɛ jɛn mi la na duany ni ciaŋ ɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛ ti te mac kɔk thi̱n ni rin kɔn ɛn naŋ kɔk kɛ buɔ̱m. Ɛŋu mi ca kɛ kɛp cuɔ̱ŋ, ɛŋu mi ca mi ken ca kɛ kɛp? So mi ruac na kɛ disarmament ɣöö dee mec dee kɛ kɛp kɛn ri kɔn la ŋuɛni. Go̱o̱rɛ nɛy diaal. Go̱o̱rɛ nɛy diaal. Kua̱r diaal. Kɛ ɣöö kua̱r kɛn la kula nyuur ɔ. Thil mi kua̱r ci na nyuur bi na ruac kɛn tin kɔn tin la kua̱r wi̱i̱ni. Kua̱r dee wi̱i̱ni. Yɔm in a ruac kɛ in a rin liŋ then ma duɔ̱p dan dee mec tɔ dee kɛp jɛ bar yalikä. But tëëkɛ duɔ̱p mi ca mi dee kɛp jɛ this time, 'cause ŋot ko̱r ŋot kɛ ko̱di. Mi wa mec nɛn tha̱a̱ŋ nath wa kɛp, then tëë ni ca rial kɛn wä mi wac mi ya mac di wa yɛ kɛp, then bɛ te ram bi control kɛ buɔ̱m, you know, nhɔk gi̱ kiɛ lo̱k jɛ. So kɛ ɣöö bɛ kula fair kɛnɛ ti kɔn ti la kua̱r, you know, kɛ ɣöö ti kɛn kɛ diecnikiɛn bikɛ wee gua̱n kɔn tëëkɛ thi̱n ala bikɛ lɛt ala National Army. Yɔ ba ni diaal kɔn la ɣa̱l ba mi ken ba yɔ kɛp kɛ ɣöö ɛ dic la go̱o̱r kɛ mɔn wä bɛ diaal tɔ bɛ rial kɛ go̱o̱r kɛ bi security situation bi rɔɔdɛ pal piny rɛy wec kɛɛliw. But when you mɔ lɛ kuacɛ rul kɛ ram mi mɔ mi nhɔk ni dhɔrɛ cɛ nhɔk ni nɛy diaal ci mi ni Kiir Mayardit dee dɛr kulɛ gua̱a̱dɛ. Mëë dan in tha̱a̱ŋ imal 2018, you know, te na ko ti diaal i̱ ba kɛ päl. Jɛn kul tekɛ power sharing. After election, ci nɛy ti kɔn i̱ South Sudanese ci kɛn kuäär in guic lɔcdiɛn ci kɛn ɛ kuany. And, you know, kä ca security arrangement ca jɛ rialikä, ɛn lo̱c ca nɛy diaal ca kɛ mat in tu bɛ bikɛ la National Army. So nyuth jɛn ɣöö dee kɛn te diaal kɔn tin yar kɛn a dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. But right now ca bi ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi cɛ one side cɛ wee thop ɛ nyiŋkɛ. Bi the other side, side rɔ diɛn ɛmɔ mɛn ka̱n nyiŋkɛ kɛ bi nɛy ti bi kɛn kɛ näk ci mi nɛy nyin ɛmɛn tämɛ. Ma̱a̱kɛ na la ji̱ kɛ ni village ba jɛ ma̱a̱kɛ kɛn. They don't care nɔ li̱w kɛ walɛ cikɛ li̱w. So jɛn dan yɔr lat. Anyway, this report ca liŋ, ca nɛy da̱ŋ 17 ca kɛ näk, kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Nɛy da̱ŋ 17 rɛydiɛn, nɛy da̱ŋ dhiec kɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni. Sorry, nɛy da̱ŋ 17 kɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni, nɛy da̱ŋ dhiec kɛ Nuääri kɛ Panyijiar County. Ɛn ban yɔr ji̱ kɛ another report. Bye bye.